Wel, mae'n dymor y gwobra yn dydi, ond anghofiwch am y Golden Globes a'r Oscars, achos Noson Ddathlu, Mentrau Iaith, dyna sy'n cael ein sylw ni yn y deml heddwch yng Nghaerdydd heno. Wel, Heledd, dyma ni yn noson fawr o'r diwedd. Pa mor gyffroes wyt ti? Fi'n hynod gyffroes. Mae'n jyst yn lyfli gweld pawb ma. So, ni wedi gweld yn gilydd ers tair mlynedd, os ti'n lle credu fe. So, mae'n neis o'r diwedd bod ni gyd yn yr un lle. Dewis Nelson neu Mr Cadeirydd, noson bwysig hanod ydy? Ydy, mae'n noson bwysig. Da ni'n yma i ddathlu gwaith y mentre ar hyd Cymru. Fe yna 5 gwobr, ond mae hefyd yn gyfle ni weld nifer o weithgareddau eraill y digwyddiadau sydd wedi digwydd ar draws Cymru, efo lot o fideos ac fel i'n dweud, cael dathlu yr hyn dyn ni wedi llwyddo wneud dros y flwyddyn. So mae eisiau fi ddiolch i Darwin Gray am noddi'r noson, a mae eisiau fi ddiolch i Radio Cymru 2 am gydweithio mor arbennig ar gyfer heno. A mae'r bach y dloniant hefyd oes? Oes, mae Bronwyn Lewis gyda ni'n canu, a mae gyda ni Daniel Glyn wrth y lectern, a mae Lisa Angharad yn mynd i fod yn cerdded o gwmpas gyda microffon. O, drychwch pwy dwi wedi ffeindio, neu llai na Daniel Glyn a Lisa Angharad, cyflwynwyr y noson, felly chi'ch dau sy'n lliwio heno, ond felly be allwn ni ddisgwyl? Wel, y syml iawn, noson gwobrwyo Mentrau Iaith Cymru ydy hwn. A mae'n dathlu llwyddiannau, mae'n wrth gwrs yn illwyr, ond dathlu llwyddiannau y Mentrau Iaith yma yng Nghymru. Am ryw reswm, mae'n ni'n disgwyl joc gan i ti fan o dan. Gan bod ti'n gofod... Oedd hwnna mor serious. Ie, dwi'n rhaid i... Daniel Glyn iawn, a beth ydi'n neud efo fe? Na, mae'n rhaid fi biafio. O'n i yn yr un diwetha, yn Aberystwyth, 2020, bach yn fwy slim, ac yn canu, ddim yn cyflwyno. Ond ni'n mynd i fod yn cael Mediterranean buffet yma heno. Hwna yw beth fi fwy excited amdano. Hwna di'r uchaf pwynt i ti. A wait, woo! Ddim yn dweud Mentrau Iaith fel Mediterranean buffet ysa. I fod yn deg Mentrau Iaith dros y blynyddoedd wedi bod yn gefnogol iawn, iawn, iawn o comedi Cymraeg. Lot o gigs Mentrau Iaith wedi bod yn digwydd dros y blynyddoedd. So mae o'n fraint i gael bod yma yn y Mentrau Iaith. Mae nhw wedi bod yn mentro, chwarae teg. Wel, llawn gyfarchiadau, oedd y ti sôn bod chi'n mynd disgwyl ennill. Ond mae wastad neis i ennill, dydy? Ydy. O'n i ddim yn gwybod cweud be i ddisgwyl. So bod mi a dwi'n brif swyddo gynewydd, dwi wedi bod yn gweithio efo'r menter cyn hynny. Ond bod i gael ein gwerthfawrogi a gael ein gweld, so mae'n rhywbeth rili really neis amdan beth o'n i wedi wneud. A mae'n dda i wybod bod ni yn rhoi rhywbeth allan yn y gymuned yna so sydd yn gweithio, mae pobl yn dod iddo fo. O'n i'n gwrando ar dy speech di fan, o'n i'n dweud doedd y tîm wedi paratoi yn byd, achos doedd y tîm wedi disgwyl ennill? Wel, na, ni'n gwybod fo fi fyny erbyn Mentor Merthyr a gorllewin sy'r gar, a mi wna i barch mawr ato nhw. Wedyn, o'n i wedi cymryd, mae'n debyg bod ei ddim yn ennill, felly mae nhw'n ei gweith da iawn hefyd. Tîm bach o staff sydd yn trefnu tafwyl. Mae'n hyfryd i ennill ac i gael cydnabyddiaeth am wyl sydd yn rhedeg as blynyddoedd erbyn hyn yn gymaint o ran o'n cael yn diwylliannol ni, ond mae yna wyliau gwych gan Fentrau Iaith ar hyd a lled Cymru, a mae hynny'n bwysig i bwysleisio.